muvandimwe man ko monye nkurumbise Diogo Jota arapfuye man. Diogo Jota ari Liverpool. What? Oh yes. Akoze impanuka y'imodoka arapfuye nyuma y'ibyumweru birakoze ubukwe kabisa. Jesus Christ. Diogo Jota arapfuye man. What? Sina ry'Imana iri mu ijuru. Beke muri baba. Eugene wari twari byo wa. Mwana w'ejo bundi mukanya sha. Kandi ari breaking news ya Amerika nyishyira mu Cyongereza ndebe. Ibyumweru birakoze ubukwe ku izina ry'Imana. Umukinnyi wa Liverpool Diogo Jota aguye mu mpanuka y'imodoka muri province yitwa Zamora. Ngo accident ibaye milimetero 65 uvuye ku muhanda A52 near the municipality of Palacios de Sanabria yari wa muri Portugal. Apfuye ku myaka 28. Diogo Jota ko apfuye ubu uyu mwana w'umukobwa arabwande mwo kagira Imana. Uyu mubabaro uyu mwana baravuze ibyumweru bibiri bro. Ibyumweru bibiri nago byari amafoto bayasohoye mu minsi 5 ishize. Tega igihombo. Portugal agahinda, Liverpool agahinda, umuryango w'agahinda, umugore w'agahinda, abafana ba Liverpool agahinda. Isi y'umupira w'amaguru ducitse urundo. Yarari kumwe n'umu brother witwa Andre. Imyaka 26 nawe ngo Liverpool football player Diogo Jota 28 lost his life along with his 26-year-old brother Andre in a fire that broke out in the car following a traffic accident. Impanuka y'umuhanda. Muri Espagne, muri Portugal. Ultima Mundo Deportivo. Ni ikintu cy'akabwa cyane. Ngubwo ubuzima rero tugenderana kare nimfa kuzavuga Imana n'abantu n'igihugu. Ariko Rore urebe neza baravuga ko ari mu majyaruguru akiri Burengerazuba bwa Espagne. Zamora nabona ngo ni muri Espagne. Mu majyaruguru akiri Burengerazuba bwa Espagne. Uko inkuru ya mbere tangana n'itangazamakuru ryo muri Espagne. Ni muri Espagne. Zamora ni muri Espagne. Umujyi wa Siko na mukuru ashobora kuba yitabye Imana nawe bari kumwe Andre. Bari kumwe modoka ari babiri. Ni muri province ya Zamora ni muri Espagne. Yes. Ya ni muri Espagne no yaguye. Yari mu biruhuko nyine. Biruhuko ridashira. Abakinnyi bari Liverpool bose baracyari mu biruhuko. Ihangane. That's very bad. Ipe y'igihugu ari Portugal buza umukinnyi, Liverpool buza umukinnyi. That's really tragic. Abantu babibyegeranye mugomba gukora akantu kuri Diogo Jota vuba tukubaha service yatanze umupira w'amaguru. Edmo Gatera atwumva kopi Tera ku minota 17. Ay yaba rero yose Gatera mu ndi yayirambo yamura bagategure nta kibazo. Ubwo rero rest in peace Diogo Jota. Pole sana ku muryango mugari wa Liverpool binyuze mu zindi. Pole sana kuri Premier League. Pole sana kuri UEFA. Pole sana nyine ku ba sportif bose bakunda uyu mugabo. Pole sana ku isi y'umupira w'amaguru. Nakundi. Nibwo buzima iyo bavuga igisobanuro cy'ubuzima ni iki ngiki. Nakundi.